Daily items 2 in Japanese. Quiz at the end. Hat, cap. 帽子、帽子、 Watch, clock. 時計、時計、 T-shirt. T シャツ、T シャツ、 Smartphone. スマホ、スマホ、 Notebook. ノート、ノート、 Book. 本、本、 Newspaper. 新聞、新聞、 Bicycle. 自転車、自転車、 Let's practice. Repeat after me. This is my book. これは私の本です。これは私の本です。 That is my hat. それは私の帽子です。それは私の帽子です。 Quick check. Bicycle. 自転車、 Smartphone. スマホ。 Subscribe for more Japanese lessons. Next time, let's learn places in town in Japanese. I'm preparing online Japanese lessons. Thanks for watching.